Вӗрентекенӗн ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ пулмалла. Ыттисенчен тирпейлӗхпе те уйрӑлса тӑмалла. Ачасемшӗн тӗслӗх пулмалла. Ҫакна шута илсе Шупашкарти 64-мӗш шкулти учительсем пӗр евӗрлӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнма шутланӑ. Ырӑ пуҫарӑва хирӗҫлекенсем пулман, ҫӗнӗлӗхе пурте хапӑлласах йышӑннӑ. Ӑс-тӑн пух пӗчӗкрен, ӗмӗр пурӑн та ӗмӗр вӗрен тенӗ ваттисем. Педагогсем хӑйсен тавракурӑмне куллен аталантараҫҫӗ. Вӗсен пӗлӳ ҫӳпҫи ҫулсерен пуянлансах пырать. Вӗрентекенсем самана таппипе тан ӗлкӗрсе пыма тӑрӑшнӑран мӗнпур ҫӗнӗлӗхе хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Елена Вячеславовнӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 10 ҫул. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет вӑл. Класра йӗрке пулнине юратать. Хӑйӗн ӗҫне чунӗпе парӑннӑ ҫынна пурте хисеплеҫҫӗ. Ачасемшӗн вӑл ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Эпир ачасенчен форма ыйтатпӑр пулсассӑн пирӗн хамӑрӑн та учительсен тӗслӗх пулса тӑмалла. Хура жакет, чӗркуҫҫи таран юбка, шурӑ блузка. Малашне 64-мӗш шкулти учительсене ҫакнашкал тум тӑрӑх уйӑрса илме май пулӗ. Кӗпе, свитер, шӑлавар тӑхӑнма пӑрахӗҫ вӗсем. Ҫак формӑпа кашни кун шкула ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн-ха эпир хура тум суйласа илтӗмӗр? Хура тума шурӑ блузкӑсемпе тӑхӑнмашкӑн питӗ лайӑх. Шурӑ кӑна мар, урӑх тӗссемпе те улӑштарса тӑхӑнма пулать. Илемлӗ, тирпейлӗ тата меллӗ тум пурне те кӑмӑла кайнӑ. Ҫӗнӗлӗхе хула влаҫӗ те ырланӑ. Халӗ ытти шкулта та ҫак пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртме сӗнеҫҫӗ.